Asik. Kalau drum, oke. Kalau trailer, trailer. Kayak film-film horor gitu ya, trailer ya. Iya. Ini masuk efek suaranya. Canggung ya. Mana kalau canggung? Kalau kemenangan jadi asik ya. Kemenangan ajaib berteriak hore. Bagus orang ini ya, baru bagus iya bang, iya. Tahu kita ini masih lugu. Itulah tadi efeknya. Kalau sempurnakan, maksudnya sempurnakan layar. Bentuk mata, bentuk hidung, kepala, smooth. Oke, tidak ada yang sempurna, semuanya ini diajak pendapat teks. Masukkan jajak pendapat ini. Ini udah beda lagi, jajak pendapat ini udah kaliber yang ini. Jaga pertanyaan Anda dan apa maksud dari opsi default. Oke guys, kita belajar malam ini